Aprende a pronunciar en inglés por hablantes nativos. Cough. Monosílaba. Cough. Sin acentuación. Cough. Pronunciación según el alfabeto fonético internacional. Cough. A continuación, un ejemplo en una oración. Su tos empeoró en la noche. His cough got worse at night. Ahora va un ejemplo de la vida real. Primero sin subtítulos y luego con subtítulos. It causes a range of respiratory symptoms that go from stuff like a dry cough and a fever all the way out to fatal viral pneumonia. It causes a range of respiratory symptoms that go from stuff like a dry cough and a fever all the way out to fatal viral pneumonia. It causes a range of respiratory symptoms that go from stuff like a dry cough and a fever all the way out to fatal viral pneumonia. Si te ha gustado aprender inglés con la pronunciación, entonces tienes que conocer nuestra completa colección de libros de estudio llamada Aprende Inglés en Español. Esta extensa colección incluye decenas de libros que cubren todos los niveles del idioma y áreas específicas. Todas nuestras guías de inglés ofrecen la pronunciación y acentuación de cada palabra, junto con miles y miles de ejemplos y videos de apoyo. Visita kningles.com y elige la o las guías que mejor se adapten a tus necesidades. Tenemos todo el vocabulario que puedas imaginarte, desde lo más básico hasta lo más avanzado, pasando por vocabulario de áreas profesionales para que siempre puedas ser entendido y entender. Además, podrás estar al tanto de todos nuestros nuevos recursos educativos para que puedas aprender inglés.